Lasi neli ke ahok alam si ningjeji. Ahok alam ningje pulote monit atum kachesorsa alam si mande. Sitame kasorsa non keru non neli ahok alam si ningjeji. Ladak Amlong PS a president lo neli. Lasi penang atum non arjulonglo la politics pen kachobai lelo BJP atum abangke athe alanglitum ke development, development pu alam si pu. Lasi ladak APHLC haihe ako ke komat MLA, komat MAC si ladak Amlong PS along kevang mati ho. Sitame non abangke phere duklo. Ladak Amlong PS along APHLC atum ke hai pardun ron pen ke alanglitum kevangji aphan chesiklo. Sitame neli pen kachini dam ateng lapen rat atum kachini nangji abangke alanglitum kevang pen chetherak nangji ladak. Athe la tovar punon nelitum edon inut pen lahai atovar kaselam si lahai kedam me mati. Nelitum bonai me puson de chelong chainong dam atovar asonsi nelitum dambom. Lapen ke keso ke-un-e puta kacharchong loklok si ha main road an epon nangji. Kadokave ta chini. A office si ha ali kung puchot. Adon ke pu rong angse mati. Lasi BJP atum mathalo, la office ahem barak rai apot flag anta hingno-etlo, asarlung anta ingrak-etlo pusi matha, lahai pensi APHLC abangke avelo, nonke BJP vang thailo pusi matha tahai. Sitame lake lam jongjonglo. Ladak kamatha dam nangji kenangsot neli kachini dam ateng pulote monit atum aphan arje le kelang nangji kali. Hala office hem ta office hem le kelang nangji kali, monit si lang nangji. Edon ahem amunpi cheponlo amat, arje abangke mepiklo, dongrelo, angtur prung doklo amat, ha hem lerok pen arnisi nini phi abangke han an ta tumte, anipi alokhai aphan ta sang, asa ahan an thang apipe ma mek yanglok pote kopilo hadak hem ning kangsam doji ma. Lason thotsi pini arni BJP atum abangke klemlo rong along. Arje abang nangchepeme botlo, non abangke APHLC haibom masi. Sitame alanglitum lahai ke katherak meme alam. Kachobai pen loksi kam nangklemlo. Lasi ilitum aphan nangpejor longledet nangji. Nangpejor longledet nangji puke ilitum ke chelong chainong kali ke. DO bhag kali. Monit pena ke. Pulo ilitum aphan nangpejor ret nangji adorkar. Lasi development kalilo. Neli ahin pen kachini dam ateng, neli det kali. Amlong PS along APHLC atum kachini ateng pulote, akeso abangke meji kalite, ari abangke hala keso abangke thiri si jongker bomlo. Kemeji kalite, la-an asalai na biji kepi ta. Ari ke ha thiri si jongker bomlo. Lasi ilitum kachini nangji akenangsot. Development amen pen neli pulang athe. La-an ke ansi neli pijutpo. Nanglitum jongsi la-an a-development ke-ong thek varet pute, nelitum ASDC do ladak Amlong PS along ta ASDC do, Congress do, BJP do, APHLC do. Apotsi lason thom aphan pi nangne. APHLC aphan pi nangne, BJP, Congress aphan pi nangne. Lapen ke akaprek kaprek atum aphan pi nangne. Nanglitum chepho plak to, korte pok-etlo, jirklikle pok-et ahisap atenglo. BJP hijan atum ko-ansi development kedo ma langtha Amlong PS along. Nanglitum jongsi chingthurpiklo pulote anle nelitum aphan nangrapmo. Nanglitum jongsi hem chardon chikimlo ingdeng hini thom pulote nelitum aphan ta la ting dip hop an ke nelitum aphan ta development nangpino. Seta non ke nelitum APHLC ason thakthak si nanglitum ta hithenglan alongsi hijang bomlang. La phelang hem si dobomlang pulote kosonlo nelitum aphan nangrappo. Nangrap si thekthelo lake. Nelitum aphan nangrap thurong pulote ha men tune BJP ladak kecheng pen kedodun atum pen nelitum ke chebohong thudutpo lake. Halatum aning nang-oilak. Apotsi nanglitum jongsi dolo pulote neli ho Nipon Timung Amlong PS along president si BJP dun paphrangji, nanglitum dun nangnelang. Lasi aphrangsi ke nanglitum hijan angbong cherapdet tha lapen development chipidet tha. Lapen ke la tovar non chek hobang dam atovar. La asame neli pulo. Nanglitum jongsi ahok development to, APHLC akaprek kaprek asong do pulote nanglitum lasi klemkledetlo pute klemkle nang to. BJP ta do ponte cherem phlak klem mon. Cherem phlak itum la. Black topping pe tovar dampo nelitum. BJP atum an hala black topping tovar dampo. Anpar nelitum ke la inghan nangther yo dampo. Lasi pini arni anta kepho ke a BJP pen as a APHLC pen a Congress pen a ASDC pen khorapetlo dak. Amlong arat ke, Amlong PS along arat ke. Lasi development van vanve lake ilitum kadokave ta chinilo. Lasi ilitum ke chelong chainong kali, bivo phak kali. Monit pena apotsi nangpejor long nangne abangphutin ta ilitum ke chini nangji he lahelo kenangsot ke. Lang, lang. La-an cholo neli ke ningjeji. Oh, kalang.